Pvwakaya mnaidjana masikini ikao ze udjihisa ndrondrondro kabisa. Ye mnaidjana ola hahundra ye maha ya ukana yende likoli. Sha tsi ndrongo ikao zika humkinishiha ukana mze wahe hafariki dunia. Na mdzadze wahe wo mdru masikini ndrondrondro kabisa. Ye mnaidjana ola hakana wanashe wahe wararu. Haina usiku pvo tasi ye mnaidjana ola hadubala wana mikate, yenda yehuziza mdzadze wahe, ho dingoni mwe le dirisha laho likoli laho wanazioni wanawashe mabani hahe. Mengoni mwa usiku pvwandjiya fundi ho klasini, fundi ikao ye uriya Mnyezi Mngu ndrondrondro kabisa. Ye ufanya haina zofanya ili yaridhishe ye Jalla Jalal. Hapvaniya bwabwa la bambu lahe mnashioni ikao ngudjo shinda yadjibu le suala ikao ngudjo kawa uzisa. Wo wanazioni wala wontsi piya kapvatsi mdru yashinda yadjuwa le djawabu. Ye fundi ola hadoona mnaidjana ikao hako pvontsi dingoni mwe le dirisha, ngutsongo uheze mna hitswa ne mna mhono amba ukana ndami, ndami bo fundi. Ye fundi ola hampara handjiyo likoli, ye mnaidjana ola le djawabu lahahe lidja la kweli. Ye fundi ola harenge anzima ya ukana yamrenge udhwamana ya domlipviye kolaji, na haina mba ndrongo ikao ihusiana ho likoli. Hadungana ndaye naye hende haone direkteri, hamfwariya ili yakubali mnaidjana ola. Ye direkteri ola, bismillah, mashallah, ndo ndizo hakubali mnaidjana ola. Wadungana pvala, wende ho hao, hende hatiye hadisi hambiya mdzadze wahe. Mdzadze wahe havibre, hashukuriya ndrondrondro kabisa. Ye fundi ola haroha pvala hende zahe. Ndzima mengoni mwa wanashe wahe mnaidjana ola, ye nde andiso hubali wana mikate ndo pvo tasi mo dingoni mwe le dirisha la, yenda yehuziza mdzadze wahe ili wadjo ushinda wahundre rasio ya usiku wale. Ye mnaidjana ola haka djumwa henda likoli pvala, hatimizi ze klasi za hambwani, naye hatsodo shindo wanazioni wontsi piya, ye nde yatsodo dja wa mwando. Hata hadja hatimizi ze klasi za dju, nde heli la tsena hatsoka udo piko wanazioni wontsi piya ye dja wa mwando. Ye fundi ola ikao, ye nde yamrenge wa udhwamana, hapashiya hwende harumwa ntsi nyendrwadjina haka henda yafanyi hazi iho. Hau yakana wakati wo ho mdjini hahe mnaidjana ola, kapvwadjakaya ndrongo za telefoni, hau ndrongo za internet aswilani. Yapvo ye mawasiliano yahao yakatana kwadjaka udjulana hata mba habari itsoka uyontsi. Wapviri maha 12, wola fundi haredjei. Ye ntsihu ya pvili naye uredjei, hafanya msafara hende harumwa mdji ula, yende yadjuwe famila, yende yawadjuwe mba habari. Wende wamwambiya ukana wao waroha hunu rangu hale ndrondrondro kabisa. Na kartsuwa djuwa hata mba habari. Ye fundi ola handjiya hamu ndrondrondro kabisa. Ye pvanu mimi ufanyadje hata ndjoka ushinda niwaparise. Ye ba pvanu ngwaona muo. Ye ba pvanu ngwao harumwa furaha. Ye ba pvanu ngwao harumwa taabu. Mbaba handjiya hamu namna ya ajabu. Mbaba nge hama hataliwa ne mwana yazaya. Nge hama pvala hataliwa ni mdru wahe famiya hahe. Ye roho nge pariya, nge vwa wo mdro namna ya ajabu. Badi udjisa mdru ikao yena roho ndjema. Mengoni mwa usiku ye fundi ola hadjihisi ukana ngena ndroso za pewu ho mbani. Hadungana ndaye na mdzima harumwa wana hahe, wende ho lapitali. Wende wakantsi ngwalindao ye twabibu yadjiangaliye ola mbaba. Heze ndroso za pewu yakauzihisi. Wakantsi pvala waone twabibu mwanamshe, nge pvala ngutsongo urumbule mbaba ole matso, hamkaza ye matso namna ya ajabu. Nge hama ola mdru ikao ngwangalo tele. Yola mwana hausa mbaba bo mba, ye mdru ola ngomdjuo, ye asha aswilani ntsumdjuwa, wala ntsuona hata alama za mdru ikao tsiparo mwona. Tsi hali habala mbiyo, hara mbiyo, hadja handjiya mbaba, hamdjiya ndrondrondro kabisa. Na ulila na zililo, hasiri mbaba ndrondrondro kabisa. Mbaba nguono mastaajabu, wandru waka pvala wontsi piya, ngwafikiri ukana, ola ndo ola mbaba wahe twabibu mwanamshe ola. Mbaba nguono mastaajabu ndrondrondro kabisa. Ye twabibu ola humwambiya ukana bo mba, ye kutsunesheleya. Mbaba hamwambiya ukana, ntsuhesheleya hata aswilani bo mwana hangu. Ye kutsuona hata swira ya za mdru ikao paro mwona bo mbaba. Ntsuona swira ya za mdru naparo mwona bo mwana hangu. Bo mba hata nangaliye ndro. Mbaba hamwambiya ukana bo mwa badi ntsuhurambuwa ngono ukana ngami mdru mbu haza tatsamisa tsihe yamvi. Ye wendo mdru hulimwa ndro ni Mnyezi Mngu. Mimi ndo ola mna mwana ho yado huza ye mikate. Mimi ndo ola mna mwana ho ikao yado huze mikate ho dingoni mwe le dirisha lahe likoli waka udo somesa. Mimi ndo ola mnaidjana wakaya sibabu ya ndjiya ho likoli. Mimi ndo ola mnaidjana ikao huturuko mshahara wahaho ne ili yasome. Mimi ndo ola mnaidjana ikao hasibabu nde roho ndjema yahaho no ubinadamu wahaho hawaswili pvanu yawaswili. Mimi ndo ola mnaidjana ikao hukaya sibabu harendeha ndo twabibu mhuu wahe lapitali inu. Mimi ndo ola mnaidjana ikao hufu hasibabu hasibabu ndaye. Mimi ndo ola mnaidjana ikao, hasibabu ndeze baraka za Mnyezi Mungu, na ne roho ndjema yahaho, hatowa ye famiyi yahahe, harumwa wo unayi ikao waka huyenshi. Mimi ndo ola mnaidjana ikao, humnyongole roho yahaho, ika hama ola nde mwana wazaya. Mimi ndo ola mnaidjana ikao, ye katsi nde roho ndjema yahaho, kadjadjoka hawaswili pvanu yawaswili. Mimi ndo ola mnaidjana ikao, hasibabu ya Mnyezi Mungu, na ne roho ndjema yahaho, hawaswili pvanu yawaswili. Mimi ndo ola mnaidjana ikao, zo haramu hukana yashinde yahulipve ze ndjema zahaho. Mimi ndo ola mnamwana yadohuze mikate ho dingoni mwe le dirisha laho likoli bo mbaba. Mimi ndo ola mnaidjana ikao, umbali ya hwendo ha directeur, wende humwambia ukana, ngowandzo umrenge udhwamana ne ili yasome. Mimi ndo ola mnaidjana wende wambie mdzadze wahe ukana, rangu leo, mimi nde namrenge udhwamana wahahe ngamdjo mwangalia hata yasome. Mimi ndo ola mnaidjana ikao, hakaya djuma uhombela dua ndjema, hapvo yakana iyo nde manongo yaka ushinda imelikishe, pvo yatsuka udjua ngufanyoje. Mimi ndo ola mnaidjana ikao, nge tayari ya hufanyi, haina udjoka uzitsaha bo mbaba. Ye mbaba ola pvahe hadjihundru ukana, ngutsongo ulila namna ya ajabu. Katsuamini zila ikao nguishiyo. Mba, wallahi mi ndjahudiwaza, na mi tsika djuma uhombela dua ndjema za kheri. Haurumia ye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukana: من أتى إليكم معروفا فكافئوه. Ye udjo mrendani zema na mumnike bambu. فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تعلموا أن قد كافأتموه. Yeka kamtsina sha humnika, na mmombeye dua hata muhisi ukana mumnika bambu. Na mi ngamdjo bo mbaba ntsina ndrongo ndjo paro shinda nihufanyi harumwa uhayati unu, ndjo shinda nilipve ze ndjema zahaho bo mbaba. Ye mbaba ola ze ndroso ne ze hamu ne ze huzuni za ho wade wakanazo, ziheuka zontsi pia katsuzihisi. Nge djuma ushukuria ye Jalla Jalaka, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bo Mnyezi Mungu pvo yakana hundjelia, hunipva bahati ya ukana tsirende mdru Isilamu zema hata hawaswili pvahanu hama nda pvanu. Ye fundi mwanamshe ola hamlalika pvala ndaye ne mwanahe, wende ho dahoni hula, ende hambia mamahe ukana, bo, wayi ndo ola mbaba ikao, ye nde yakaya sibabu, rawaswili pvanu rawaswili. Wayi ndo ola mbaba ikao, wo usikila ya hima, haunirengea ze dhwamana ili nsome. Wayi ndo ola mbaba ikao, hasibabu nde roho ndjema yahahe, no ubinadamu wahahe, riwaswili pvanu rawaswili. Ye mdzadze ola pvahe ha vibre. Kwatsudjua ngwafanyaoje, wamrenge mrengo ikao, mbaba waye hadodjonela haya. Ye mbaba ola hawashukuria, ndrondro ndrondro kabisa. Wontsi pia haina mdru pvala, nge harumwa furaha na raha, na ndapvo Mnyezi Mungu yawapva bahati yawatsanganya pvwadzima. Hamba kweli ye mwinyi hamba ukana: ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Izo mlo nazo ngazidjo uhisa, sha ezilo na Mungu izo nde zidjo ubakiza daima. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Na si ngaridjo ulipva wandru ikao waswubiri ya ze adjiri zahao ha undro raha nizo wakaufanya. Angalia ye mwanamshe we enamna yaswubiria yakaya djuma uhifadhwi ze haki zahe Jalla Jalal. Angalia ne famila enamna yaswubiria wakauyenshi harumwa taabu na mashaka, sha waswubiria wakaya djuma urenga ze asbabu na utawakali ye Jalla Jalal. Mdzadze kadjaka uona haya hurume mwana ende yahudze wana mikate ili wadje wahundre kuti ya usiku ne watsende wamiye. Hamba kweli ye mwinyi hamba ukana: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Haini udjofanya amali ndjema, reka mwanamme, reka mwanamshe, na Isilamu amini, bahi ngaridjo humnika maesha mema harumwa uhayati unu. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ritsena riwalipve ze adjiri zahawo ha undro rahana izo wakaufanya. Na mwangaliye famiyi inu, e namna ya hifadhwi ze haki za Mnyezi Mungu, e namna wakauria le bala Mnyezi Mungu, e namna wakaufanya haina zofanya ili wadjitsengeleze karibu na Mnyezi Mungu. Mwone Mnyezi Mungu hawapvulia mdru mwema, hadja hakaya sibabu mna ye mwana ola hende likoli, Mnyezi Mungu hawafikishe mna ye mwana ola, ye mwana ola hadja hawatowa harumwa ze taabu ne mashaka ikao wakauzienshi.